Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero la Mulungu la 4 mu nyengo ya Pasaka. Ndipo la Mulungu la lero timakumbukira kuti Ambuye Yesu ndi m'busa wabwino. La Mulungu la m'busa wabwino. Komanso ndi la Mulungu la mayitanidwe. Mawu athu alero, mawu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi 4 ndime ya 8 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Innocent Oscar Chiwamba kuchokera ku Saints Peter and Paul, Nathenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane. Kalata yoyamba Yohane mutu 3 ndime ya 1 kulekeza 2. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi mayi Philomena Khombe kuchokera ku Saints Peter and Paul, Nathenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera m'buku la Yohane. Yohane mutu 10 ndime ya 11 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Charles Emmanuel Phiri kuchokera ku Saints Peter and Paul, Nathenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Masiku amenewo Petro atadzazidwa ndi Mzimu Woyera adati, "Inu oweruza anthu ndi akulu, kodi mukutifunsa ife lero za ntchito yabwino imene idachitika pa munthu wopunduka ndi kuchira kwake? Pamenepo dziwani inu nonse ndi Aisraeli onse kuti munthuyu akuyima wamoyo pamaso panu chifukwa cha mphamvu za dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, amene inu mudampachika pa mtanda, koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa. Za Yesuyo mawu a Mulungu akuti, 'Mwala umene inu amisiri omanga nyumba mudawukana, womwewo wasanduka mwala wapangodya wofunika koposa.' Ndipo palibe wina aliyense amene angathe kupulumutsa anthu, pakuti pa dziko lonse lapansi palibe dzina lina limene Mulungu adapatsa anthu loti tipulumuke nalo." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri, mawu a mkalata yoyamba ya Yohane Woyera. Okondeka anga, onani kukula kwake kwa chikondi chimene Atate adatikonda nacho. Adatikonda kwambiri kotero kuti timatchedwa ana a Mulungu, ndipo ndifedi ana ake. Anthu ongokonda zapansi pano satidziwa ife, chifukwa sadamdziwe Iye. Inu okondeka, ndife ana a Mulungu tsopano, ndipo Mulungu sadationetsebe chimene tidzakhale. Koma tidziwa kuti adzaoneka, tidzakhala ofanafana naye, pakuti tidzamuona monga momwe alili. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane. Masiku amenewo Yesu adati, Ine ndine m'busa wabwino. M'busa wabwino amataya moyo wake chifukwa cha nkhosa zake. Koma olembedwa ntchito chabe akaona m'mbulu uli kudza, amazisiya nkhosazo iye nkuthawa. Amatero popeza kuti si m'busa weniweni, ndipo nkhosa si zake ayi. Tsono m'mbulu uja umagwirapo zina, zina nkumwazikana. Olembedwa ntchito uja amathawa chifukwa amangotsata malipiro chabe, ndipo salabadirako za nkhosazo. M'busa wabwino ndine. Nkhosa zanga ndimazidziwa, ndipo izozo ineyo zimandidziwa. Monga momwe Atate amadziwira ine, nanenso nkuwadziwa Atatewo. Ndimataya moyo wanga chifukwa cha nkhosazo. Ndili nazo nkhosa zina zimene sizili m'khola lino. Zimenezonso ndiyenera kuzikusa. Zidzamva mawu anga, ndipo padzakhala gulu limodzi, m'busa wakenso mmodzi. Nchifukwa chake Atate amandikonda, popeza kuti ndikupereka moyo wanga kuti ndikautenganso. Palibe munthu ondilanda moyo wangawo, koma ndikuwupereka ndekha. Ndili nazo mphamvu zowutaya moyo wanga, ndili nazonso mphamvu zowutenganso. Udindo umenewu ndidawulandira kwa Atate anga. Mthenga wa Ambuye. Lero pamene tikukumbukira kuti Ambuye Yesu ndi m'busa wabwino, tikudziwa pakati pathu kuti tikanena kuti m'busa wabwino zikutanthauza chani. Pakati pathu pali anthu ena amene mwina adawetako ziweto, palinso anthu ena amene ali ndi antchito amene amawetera ziweto, ndipo amadziwa kuti m'busa wa ziweto wabwino ndi otani. Ali ndi maqualities ake amene timadziwa kuti m'busa uyu ndi wabwino. Ambuye Yesu akutiwuza kuti iwowo ndi m'busa wabwino, ndipo ngati m'busa wabwino ali ndi maquality osiyanasiyana ambiri amene m'busa wabwino amayenera kukhala nawo. Ndipo pa maqualities onsewo, lero ndimafuna tisinkhesinkhe pa quality imodzi imene tikuiona mu uthenga wathu wabwino. Ambuye Yesu akunena kuti iwowo ndi m'busa wabwino, ndipo ubusa wabwino wawowo uli ndi quality yakuti iwowo amazidziwa nkhosa zawo, ndipo nkhosa zawonso zimawadziwa. Ambuye Yesu amadziwa nkhosa zimene zili m'khola mwawo, ndipo adazipatsanso mphamvu nkhosa zawozo kuti ziwadziwe iwowo ngati m'busa wabwino. Ndipo nkhosazo chifukwa zimawadziwa Ambuye Yesu, ndipo zidazindikira kuti Ambuye Yesu ndi m'busa wabwino, nkhosazo zidasankha mwaufulu kuti zikhalabe m'khola la Ambuye Yesu osatuluka. Ndiye mwina funso lakuti, kodi ifeyo nchifukwa chani timatuluka m'khola la Ambuye Yesu? Nchifukwa chani timawathawa Ambuye Yesu nkumapita kumasaka azibusa ena amene kwa iwo ndi kuba, amene kwa iwo ubusa ndi business, amafuna azingopeza ndalama? Nchifukwa chani timawasiya Ambuye Yesu nkumapita m'makhola ena amene azibusa wake sitiwadziwa bwino? Chifukwa chake ndi chakuti sitiwadziwa Ambuye Yesu kuti ndi m'busa wabwino. Tikamawerenga 1 Yohane mutu wa 3 ndime ya 6, Yohane amanena kuti palibe munthu ochimwa amene amamudziwa Ambuye Yesu. Yohane adakhala pansi nkulingalira kuti kodi zingatheke munthu kuwadziwa Ambuye Yesu, kuti Ambuye Yesu ndi m'busa wabwino, adabwera pa dziko lapansi kudzatipulumutsa, adandifera, adakhetsa mwazi wawo chifukwa cha ine, adakhetsa magazi awo chifukwa cha ine kuti andipulumutse. Kodi ndi zotheka kuti ineyo ndikudziwa kuti Ambuye Yesu ndi m'busa wabwino, kenako ndikuwasiya ndikumapitiriza kuchimwa? Yohane akuzindikira kuti zosatheka. Munthu aliyense amene amachimwa, amachimwa chifukwa sadziwa Ambuye Yesu. Akuti palibe amene adawaona Ambuye Yesu, palibe amene amawadziwa Ambuye Yesu amene ali ochimwa. Aliyense amene ali ochimwa ndiye kuti sawadziwa Ambuye Yesu. Lero Ambuye Yesu akutiwuza kuti iwowo ndi m'busa wabwino, ndipo iwowo amasamala za nkhosa zawo. Chimene chikufunika chikuti ifeyo tiwadziwe Ambuye Yesu kuti ndi m'busa wabwino. Kenako tikawadziwa tikhale m'khola lawo, tisatulukemo, chifukwa iwo adzatisamalira. Komanso Ambuye Yesu pamene akutiwuza kuti ndi m'busa wabwino, tikudziwa kuti Ambuye Yesu amatiwuza kuti tikuyenera kutsata mapazi awo. Ndiye kuti ngati iwo ali m'busa wabwino, akutipemphanso kuti ifenso tikhale azibusa abwino. Choyambirira, aliyense akuyenera kukhala m'busa wabwino m'banja lake. Ngati tikuyenera kukhala m'busa wabwino m'banja lathu, ndiye kuti titengenso maqualities omwe aja Ambuye Yesu. Ambuye Yesu akuti amadziwa nkhosa zawo, ndipo nkhosa zawo zimawadziwa. Ndiye mwina tifunse ifeyo kuti kodi ineyo ngati bambo amene banja langa ndikulitenga ngati khola limene muli nkhosa zimene Mulungu adandipatsa kuti ndizisamalire, ineyo ngati mayi amene ndili ngati m'busa amene ndikusamalira banja langa, kodi ineyo nkhosa zanga ndimazidziwa? Kodi anthu amene ndimawasamalirawo ndimawadziwa? Ngati sindiwadziwa, nchifukwa chani? Kodi anthuwo angandipatse ulemu, anganditsatire ngati ineyo sakundidziwa anthuwo, kapena ineyo sindikuwadziwa? Kodi ndingawasamalire bwanji anthu amene sindikuwadziwa? Ambuye Yesu ndi m'busa wabwino, amadziwa nkhosa zawo, nkhosa zawo zimawadziwa. Inenso ngati ndikufuna kukhala m'busa wabwino m'banja langa, ndikuyenera kudziwa anthu amene Mulungu adandipatsa kuti ndiwasamalire, komanso anthuwo andidziwe. Kodi ineyo ngati bambo, kodi ineyo ngati mayi, moyo wanga ndimawuyika pa mbalambanda kuti anthu audziwe, makamaka anthu amene ali m'banja mwanga? Kodi ndimayembekezera bwanji kuti anthu amene ali m'banjamo, ana anga, achibale, akazanga, amuna anga, kuti ayambe kunditsatira, andimvere, asachoke m'banjamo, akhale okhulupirika, pamene sakundidziwa ine, pamene ndimadzibisa moyo wanga, ndimakhala miyoyo ingapo? M'banjamo ndimaoneka ngati bambo wina, ndikapita kwina ndi bambo wina. M'banjamo ndimaoneka ngati mayi wina, ndikapita kwina ndi mayi wina. Ambuye Yesu akuti ngati tikufuna tikhale m'busa wabwino m'banjamo potsata mapazi awo, tikuyenera ifeyo choyambirira tidziwe anthu amene Mulungu adatipatsa kuti tiwasamalire ngati nkhosa zathu. Kenako tiwalole anthuwo kuti atidziwe. Akatidziwa, kenako akadziwa kuti ndife m'busa wabwino, asankhe mwaufulu kutitsatira. Tikatero tidzaona kuti mabanja athu adzakhala olongosoka, chifukwa ana athu azidzamvera, chifukwa akumvera mayi amene ali m'busa wabwino, akumvera mbambo amene ali m'busa wabwino. Achibale athu adzakhala kutipatsa ulemu, chifukwa akupereka ulemu kwa abambo amene ali m'busa wabwino, akupereka ulemu kwa amayi amene ali m'busa wabwino. Lero pamene Ambuye Yesu akutipatsa chitsanzo cha ubusa wabwino, tiyeni tilimbe mtima komanso tiwapemphe kuti Ambuye Yesu, inu ndi m'busa wabwino, mudandiwuza kuti nditsatire mapazi anu kuti nanenso ndikhale m'busa wabwino. Choncho ndikupemphani kuti maqualities amene muli nawo m'busa wabwino muwayikenso mwa ine. Ine ndikudziweni kuti ndikutsatireni, ndisachoke m'khola mwanu. Inenso mundidziwe. Anthu amene mudawasiya m'manja mwanga kuti ndiwasamalire, muwalole kuti ndiwadziwe, kuti ndiwasamalire bwino. Komanso iwowo andidziwe, kuti andipatse ulemu komanso andikhulupirire kuti nanenso ndiwapatsa chisamaliro chokwanira. Amen.